Smoking causes cancer. Consumption of alcohol is injurious to health. Be safe, don't drink and drive. Ipra hastewaबो terek Lok Sabha chongmari phaidodok kaisani party tei kaisabo join khlaimani keba bana romani mangli mai kana phai sokpaika chung Ipra hastani chung sawi manka je tabok double engine kuno khlaiwi manya phiaba titi edisini je budget no tiwi hai keba oroni sep sap no tiwi ni tabok kha koilewi kaisa party ni tei kaisabo join khlaimani mangli sawi manka chung mai kana Ipra sarok thungjagwi tongmani blaino wanama simsa brok tei bi sawi manka Ipra ma thabo tongto tine sep sap manya hanai tabo hai no IPF tine bana romani phiaba IPF tiba BJP Ipra sarkar tongto tine sep sap khlaiwi manya phiaba Ipra ma thana dusi rowoi mai kana join khlaimani mangli abatamo uma kalaika Lok Sabha phaidodok Ipra sarokno thokaidodok mai kana Ipra sarok tabo kaisani tei party kaisabo join khlaimani mangli tabok chinaga mangli sokpajak yagola brok tama kok saka nai nei gadi chine mangli bo Ini bisita ala jahata kata tipra lensam nai sham le kumari ani bisita ala jahata kata tipra lensam nai sham le apon devar mani bisita ala jahata kata tipra lensam nai sham le omit devar mani bisita ala jahata kata tipra lensam nai sham le oi depte tipra le ngagi bo patio thangai tini je o IPF tini bana rong kis Pilihan sini media takuno bele hambai. Kang agi ek समय 2017 hongkai ang IPF ti khai tongmani no. Joto sini ujaga wa tabuk tungno tidur tongnai agi sini dabi jong ta kumu song rogoi ang khai tongmani no. Ek समय ang khasi anggai mane saimea mane bahai kai ungkong thangka ang lam korawai 2018 jidi mane pore kai nang bubagrani logigo Thangka, boba gerang logiwo thangya konei bajal bari tu podabil jorang mahim ka yakung bai borok bai baksa kintu ase khai phame ya golobo singtini kola bagan chino jagan borok no kicha botongo IPF ti BJP thajak sarkar tongo phade aro thangya konei aro boti pralen chano hongkai ba sumo gerta ti pralen chano hongkai ba aro thangai sam palbaksa ka khaiye jahate kai ti pralen no tunan bagi hine kha khaiye ang phaimani hongkai Tekaisa chini a jodi ngobo jagawo aron bisingo kokbo kisa misa khokhoi bisingtei nglayo abono chini o jagawo hongkai panchayat bokri hinai kuno graijo khaija village committee ro grei hinai gabono sung Ipra motha je khaimani to sung ngo village committee tong panchayat tong hin to sung khayable ngai chini manthai sokte sung Ipra sangai sung ro manthai sokte kisa misa mara nango जों खायबा साना नाया दिबा हाया दिबा हा बुइमा मा हेनो संग माना मोसंग गां जदि ओ जागानि लिडार ओंथंगै आं गायसे बरकनो जदि रत तुगरा सापानो कुनु फानो दिमाया हाय आंबो साजा ओ जागान बरकबो आंबो साजा हाने हिजागनाय आबो ngैना आं तिनि Ipra मथाया काना नाका nangagi Ipra motha bo tam tongon bo poto आं तो Ipra मथो चिनो पंचायत डकरिंगे आनो तो बरक कुनु पद दिलिया एक समया फुर सालाय दंग बरक माने पद कुनु नाया हिनसा वाइसे hingga ang ba serai ba podok grifano samuno khaimano hingga ba tabuk se ang saimano je bochara kunu kam sing yang saiman tangai se tangi hindi je executive board ewo borok gri hingga nini baglai thani khuglai thani kunu jaga phano khane ase ekmatro buimang hangka simise khanawo bangna jaga khai kunu phang khanai abun bagi no ang saiman khase obo hairok tong hangkai belen saya hingga no leader hisabe rewo borok tikhlaina hangkai to sungro gari hisab musu borok hindi hangkai sengapro thango haise hai mana jaga hangkai tei nono khuspata khaiya abun bagi ang Ipra mo thamaya kar kan sinmu hangkai ang kola bagani Ranbir Devarma te kola bagani leader hisabe ang samungkai tongo chino jaga no nungna chin party bis bang ang niji saktarino khom kai party bis Ipra mo thankai sinamni jak ni tinni ni netrite khorbusu khorok buda ani netrite tini phaika hangkai 42 family chini kola bagan sing joto thangak ekmatro hangkai butar hangkai 160 butar joto borok samungni jamila bai tabu
केबो बा रबट बागान हक दंगो गरीबा जत कला बागान बरक गरीबा केबो बुइनिखौबा कामला थांजाक आबन बागे जत बरक सफाय मालिया किन्तु बरकबो फायना तंमानि न गाय बहकनि बागे सामुंमा खायतंमा बा 180 बुटार 42 फेमिलि हामबाय